chifukwa chani timapemphera? Pemphero ndi pamene tiyankhulisana pakati pa ife ndi ndani? Ndi Mulungu. Koma sitimapemphera kwambiri ndi cholinga choti Mulungu akatimve, koma tipemphere kwambiri kuti ifeyo tikamumve Mulungu. Matthew 6 verse 8. Matthew 6 verse 8. Musakhale ngati iwo, chifukwa Atate wanu adziwa zimene musowa musanamupemphe. Akuti Atate athu aziwa zomwe tipempha tisanapemphe ndi kupempha. Usanagwade pasi kupempha kwa Mulungu, akuti amaziwa kale zomwe ukufuna. Nanga kodi chifukani ukuyenera kuti ukagwadebe pasi napemphera? Haleluya. Chifukwa chani ukuyenera kuti ukagwade pasi napemphera? Pamene Matthew 6 verse 8 akuti usanagwade pasi, usanapemphere, ndikuziwa kale chimene ukufuna, ndikuziwa kale chimene upemphe. Kusonyeza kuti main point yayikulu ya pemphero si yakuti ifeyo Mulungu akatimve yayi, chifukwa tisanagwade amakhala kuti akuziwa kale zomwe tikufuna, akuziwa kale chomwe tipemphe. Nde kuti timagwada pasi napemphera kapena timapemphera nthawi yayitali kuti ifeyo tikamumve Mulungu chimene akutiyankhula. Haleluya. Tikamapemphera Mulungu amamva zimene ifeyo tikufuna ndipo amatiyankhaso. Koma mvuto ndi akuti zomwe akutiyankha ifeyo sitimamvayi. Yohane chapter 4 verse 24 akuti Mulungu ndi mzimu, ndipo omupembezayo ampembeze mu uzimu komanso mu choonadi. Kutanthauza kuti pamene ifeyo tikupemphera tikufunisisa kuti tikamumve Mulungu. Ndeno timumva Mulungu pokhapokha ifeyo tili ku uzimu. Kodi chomwe chitibwerese ifeyo ku uzimu ndi chani? Ndi pamene iweyo ukupemphera, ndipo ukupemphera nthawi yayitali. Ena mwa ife timangopemphera 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes kenatani tasiya kupemphera. Akuti sitimakwanirisa cholinga cha pemphero. Cholinga chachikulu cha pemphero ndi chakuti ifeyo tikamumve Mulungu zimene akutiyankhula. Mulungu ndi mzimu ndipo amayankhulanso mu uzimu. Ngati ifeyo tili ku uzimu tikamumva akuyankhula, koma ngati tili kuthupi sitikamumva akuyankhula. Ndeno chomwe chimatibweresa ku uzimu ndi pamene ifeyo tikupemphera nthawi yayitali. Pamene ukupemphera nthawi yayitali umazichosa kuthupi kubwera ku uzimu. Akuti tikuyenera kukhalisa mupemphero. Nthawi inake Ambuye Yesu anali ku phiri la Getsemani amapemphera, anali ndi ophunzira. Akuti khalani apa pamene ineyo ndikupita malo awo ndizikapemphera. Kusonyeza kuti nanunso zipempherani. Akuti Ambuye Yesu akupemphera sidya limenelo anabwera kuzaona china Petro anapeza akugona, anazunsa. Akuti kodi chifukwa chani mukugona? Simungakhaleko ndi ine kwa ola limodzi lokha. Can't you tarry with me for just 1 hour? Akuti kodi simungapirireko mpemphero kwa ola limodzi lokha kuti mpemphere nane? Kusonyeza kuti Ambuye Yesu amafunisa kwambiri kuti ophunzira aja apemphere nthawi yayitali, azipempherabe asasiyayi. Kusonyeza kuti pamene kupemphera nthawi yayitali umazisandusa kuchoka kuthupi kubwera ku uzimu. Ukakhala mu uzimu ndi pamene uyambe kumumva Mulungu zimene akuyankhula. Ndi chifukwa anthu ena kapena iwo amene amusatira Mulungu amasatira Ambuye Yesu akuti akupemphera amamva kuti suddenly anaona kuti Mzimu Woyera unafika pa moyo wawo. Suddenly akuti anamva mawu. Chifukwa chani?
mawu aja anamva chifukwa anali ku uzimu. Sungamve mawu a Mulungu ngati ukadali ku thupi. Sungamve mawu a Mulungu ngati pemphero lako ndi la 2 minutes la 5 minutes. Akuti pamene ukudikira kwa Mulungu udikire ukupemphera. Pamene ukudikira kwa Mulungu udikire ukuchita chinthu chabwino, ukuchita mawu a Mulungu. Akuti pamenepo uzamona Mulungu akuchitira moyo wako. Sitimasiya kupemphera poti nthawi yakwana. Cholinga cha pemphero ndi kumumva Mulungu atayankhula ndi moyo wako. Ngati sunamumve Mulungu atayankhula ndi moyo wako, usasiye kupemphera, upitirize. Akuti you must tarry in prayer mpaka na utamumva Mulungu atayankhula. 2 chapter 7 verse 1 mpaka na 3 akuti Solomoni atamaliza kupemphera ndi pamene anaona moto wa Yehova kusikira pamalo, kusonyeza kuti Solomoni akanapanda kumaliza kupemphera moto wa Yehova sakanaona. Kodi wamaliza kupemphera zimatanthauza chani? Wamaliza kupemphera ngati wamva mawu a Mulungu. Chifukwa cholinga cha pemphero ndi ukamva chimene Mulungu akuyankhula za business yako, ndi ukamva chimene Mulungu akuyankhula za skulu yako, kukamva chimene Mulungu akuyankhula za banja lako, akuyankhula za family yakwanu, akuyankhula za skulu yako, za ntchito yako. Kodi Mulungu ayankhula za business yako? Kodi Mulungu ayankhula za ntchito yako? Ndi nthawi yapamwamba yoti ukanene kuti Ambuye ndifuna muyankhule za moyo wanga, mukayankhule za banja langa, mukayankhule za ntchito yanga. Ambuye, ngati Solomoni sindisiya kupemphera mpakana mutayankhula za moyo wanga, sindisiya kupemphera mpakana mutayankhula za business yanga, za sukulu yanga, za ntchito yanga. Haleluya. Timapemphera kuti tikamumve Mulungu akuyankhula. Ndangati mwa ife amene akuti koma ineyo ndakonzeka, ndofuna ndipemphere kuti ndimumve Mulungu akuyankhula za moyo wanga. Ngati wakonzeka kuti ukamumve Mulungu, ndofuna kuti pamene ulipo usatope ayi, ungoyima namba kupemphera kuti Ambuye ndisangotuluka mnomo yayi, ndofuna ndikumveni mukuyankhula za skulu yanga, ndofuna ndikumveni mukuyankhula za business yanga. Akuti Danieli, it was at an hour of the evening sacrifice pamene Mulungu anabwera nazamyankhula. An hour of the evening sacrifice ni nthawi imene weyo umazimva kutopa, nthawi imene weyo umazimva kulema kuti koma papa sindingachiteso mwina, ndofuna ndingogona, ndofuna ndingomasula. Akuti nthawi imeneyo ndiye nthawi imene Mulungu amabwera nazayankhula ndi moyo wako, nazachita china chake ndi moyo wako. Ngati ukuchimva kuti koma ineyo ndofuna kuti Mulungu andiyankhule, Mulungu andimasule, Mulungu andichiritse, Mulungu andichitire, tangoyima pamene ulipo kuti Ambuye ndisangotuluka mnomo yayi. This hour ndi awala yopambana, awala imene ngelo anasika nakachosa chimwala pa mandambo Yesu. Awa yake nali ndifuna kuti nawenso pemphera kuti Ambuye inenso chimwala chimene chikusekera business yanga, Ambuye ndichosereni. Ngelo yemweyo anasegula mandambo Yesu kuti Ambuye Yesu akhale ndi moyo, nanenso ngelo ameneyo achose chimwala chapinja business yanga, achose chimwala chapinja skulu yanga, chapinja ntchito yanga. Ambuye ndichosereni mwalayo. Tumizani ngelo wanu nthawi yokumana ndi ngelo ndiye imeneyi. Pamene ulipo ndofuna kuti ungoyima ndi pemphero, tangoyamba kupemphera unenese kuti sindisiya kupemphera mpakana nditakumana nanu, sindisiya kupemphera mpakana nditakumana nanu. Yambo pemphera, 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 pemphera. Nthawi ina ake Paulo anayankhula pa 1 Corinthians chapter 14 verse 18 akuti ineyo ndikusangalala, akuti ineyo ndimasangalala ndipo ndikunyadira. Chifukwa chani? Akuti ndimapemphera malilime kuposa wina aliyense. Paulo amanyadira. Kodi ndangati mwa ife timanyadira kuti ndimapemphera malilime kuposa wina aliyense? Ndangati mwa ife timanyadira kuti ndimapemphera nthawi yayitali kuposa wina aliyense? Akuti ngati ufuna kuzikonda, ngati ufuna kunyadira, unyadire kapena uzikonde kuzauzimu. Unene kuti koma ineyo sindimatopa ndikayamba kuimba maworship, sindimatopa
ndimatopa ndikamba kupemphera. Akuti ngati ufuna kuzikonda uzikonde kuza uzimu, uzikonde kuzabwino. Pamene ulipo yamba kupemphera, yamba kupemphera. Ambuye yankhulani ndi moyo wanga, chitani ndi moyo wanga. Ma hours awawasalawa ndi ma hours apamwamba, ma hours olandirira. Pamene ulipo tangopemphera, Baba kumanani ndi moyo wanga, Baba chitani ndi moyo wanga. Kayapa yata yazo rino lama riso la jarika kayapa yata yazo rasha kayapa yata yano riso la jarika yabo ipapa yata yazo risha kaya baba ipapa yata yazo raja raka ya papa yata yazo rino lama riso la jarika ya papa yata yazo risha kaya papa ipapa yata yazo risha baba baba ra papa rata raso raja raka ya pa yata yazo. Baba kumana ndi moyo wanga, yenda moyo wanga, kuzani moyo wanga. Ndi nthawi yapamwamba, nthawi yopambana, nthawi yokatengera zako, nthawi yokapanga sementi chimene Mulungu akupasa, yokapanga gadi chimene Mulungu akupasa, yokapanga protect chimene Mulungu akupasa, kuti wina asachiteke. Akuti ngelo atachosa chimwala pamadambo Yesu, akuti ngelo ameneyo anachikhala chimwala. Nanena mawu ndisamone wina ochibwezeseranso chimwala chimenechi. Nawenso ndaliso mene walandira usiku uno, Mulungu aukhazise moyo wako ukhale permanent mu dzina la Yesu Kristo. Oyipa asatengeso ndaliso wako mu dzina la Yesu Kristo. Moyo wanga nipeleka kwa inu, Ambuye muchite nao, Ambuye muchite nao. Moyo wanga nipeleka kwa inu, moyo wanga nipeleka kwa inu, Ambuye muchite nao, Ambuye muchite nao. Chuma changa nipeleka kwa inu, chuma changa nipeleka kwa inu, inu Ambuye muchite nacho, inu Ambuye muchite nacho. Banja langa nipeleka kwa inu, banja langa nipeleka kwa inu, inu Ambuye
ntchito yanga nipeleka kwa inu ambuye muchite nayo inu ambuye muchite nayo. Pepera usadropa pre Baba shariti moyo wanga kumukati moyo wanga katawi kasalaka sitani nyengo yanga sitani kila kali kose Baba chita ndi moyo wanga pre ti moyo wanga ofuta tabwela ha Yesu tabwela sona tabwela ti moyo wanga ofuta tabwela ha Yesu tabwela sona tabwela ti moyo tichuma changa chopelewela tabwela ha Yesu tabwela sona tabwela tichuma changa chopelewela tabwela ha Yesu tabwela sona tabwela tichuma tiananga ofuta tabwela ha Yesu tabwela sona tabwela tiananga ple osasia kupemphera talent player akuti khalisa mapemphero akuti chomwe ndizakumveni mukuyankhula ndisachita chomwecho chomwe ndizakumveni mukuyankhula ndisachita chomwecho Mulungu achite chimene kuyankhula right now mu dzina la Yesu Kristo Mulungu akuchitire chimene kuyankhula at this hour mu dzina la Yesu Kristo moyo wako sukhala chimodzimodzi monga mmene wansembe anayankhulira kwa Hana akuti zichitike monga mmene wapempherera inenso ndikuyankhula ndi moyo wako monga mmene kupempherera sikuchitika monga mmene kupempherera sikuchitika monga mmene kupempherera sikuchitika. It is happening mu dzina la Yesu Kristo sikuchitika ndi moyo wako akuti chomwe ndizakumveni mukuyankhula chomwecho ndizapanga chomwe ndizakumveni mukuyankhula chomwecho ndizapanga. Mulungu achite pemphero lako achite zomwe kuyankhulapa mu dzina la Yesu Kristo. Pemphero limene kupemphera pano pali Mulungu akuliyankha. It's a sacrifice prayer. Anzako akugona anzako ali kutulo iwe kupemphera. It's a sacrifice. Mulungu alandire sacrifice yako. Mulungu alandire nsembe yako mu dzina la Yesu Kristo. Mulungu alandire nsembe yako mu dzina la Yesu Kristo. Chomwe oyipa anazala babanja lako usiku choyipacho chikuzulikanso right now. Chomwe oyipa anazala pa business yako right now chikuzulidwanso. Chomwe oyipa anazala pa ana ako right now chikuzulidwa. Chomwe oyipa anazala kuti moyo wako usapindule right now chikuzulidwa mu dzina la Yesu Kristo. Munomo suliweka muno suliweka ukuyimirira mtundu wa kwanu ukuyimirira banja la kwanu ukuyimirira amuna ako ukuyimirira mkazi wako ukuyimirira ana ako chifukwa cha iwe ukupezeka muno ana ako apeze mtendere chifukwa cha iwe ukupezeka muno business yako ipeze mtendere business ya bambo wako ipeze mtendere mu dzina la Yesu Kristo. Chifukwa cha iwe ukupemphera right now dera linolioseli lipeze mtendere mu dzina la Yesu Kristo. Pemphera. It is happening. Akuti ndizapanga chomwe mukuyankhula ndili limerano chomwe mukuyankhula ndili limerano ndizapanga chomwecho. Pemphera Ambuye
Asha ndi moyo wanga baba musasiye chimozimozi bla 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 Rakaya payata yazo Rishakaya baba Ripa parata yazo Rino lama riso Najarika yamo Yapa yata yazo Rino lama riso Najarika kaya yazo Osa siya mbetera Osa siya mbetera Nitawi ya mwelandilira Nitawi ya mwelandilira Nitawi ya mwelandilira Nitawi ya mwelandilira Usasiye mbetero Nitawi ya mwelandilira Landira musi Yesu Kristo Landira musi Yesu Kristo Landira Yesu Kristo Zalidwa joiva moyo wako Chikusulidwa Zalidwa joiva moyo wako Chikusulidwa Musi Yesu Kristo Zalidwa joiva moyo wako Chikusulidwa Makuwa ose Olipana ni manje lako Akusulidwa Makuwa ose Olipana ni business yako Akusulidwa Musi Yesu Kristo Landira ndaliso wako Landira ndaliso wako Landira ndaliso wako Chomwetiza kumfeni Mungu yankula Chomenecho Kisaji kati moyo wako Landira Landira Uyeko seri moyo waka utumikire ambuye kwa seri Uyeko seri moyo
mundiendele ineyo mundiendele ineyo ndifuna kuyendeledwa ndino mundiendele ineyo mundiendele ineyo ndifuna kuyendeledwa ndino kusego ineyo mundi kusego ineyo ndifuna ukuzidwa so ndino mundi kusego ineyo mundi kusego ineyo ndifuna
ndifuna kukhuzidwaso ndinu Masule ineyo Mundi masule ineyo Ndifuna kumasulidwa ndinu Mundi masule ineyo Mundi masule ineyo Ndifuna kumasulidwa ndinu Bible kuti ndi ambiri amene anaitanidwa akuti ambiri anaitanidwa koma ndiochepa amene anasankhidwa ambiri anaitanidwa komano ndiochepa amene asankhidwa ndifuna uchimve kuti wewe wasankhidwa kuti utenge daliso wa service ya leroli utenge daliso wa overnight imeneyi akuti ambiri anaitanidwa kupezeka malo ano komano iweyo wasankhidwa kuti utenge chomwe mulungu anabweresa mtumba chinochi utenge daliso umene mulungu anabweresa mtumba chinochi landira cha ulezo wa mulungu landira daliso wako mu zina la Yesu Kristo. Like a candle, light me Lord, light me Lord, light me Lord, like a candle, light me Lord, light me Lord, light me Lord, like a candle, light me Lord, light me Lord. Light me, Lord, like a candle. Light me, Lord, light me, Lord, light me, Lord, like a candle. Light me, Lord, light me, Lord, light me, Lord, like a candle. Light me, Lord. Light me, Lord, light me, Lord, like me, Lord, light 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 me, Lord, like a candle. Light me, Lord, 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 like a candle. Light me, Lord, light me, Lord, light me, Lord, like a candle. Light me, Lord, light me, Lord, light me, Lord, like a candle. Light me, Lord, light me, Lord, light me, Lord, like a candle. Light me, Lord, light me, Lord, light me, Lord, like a candle. Light me, Lord, light me, Lord, light me, Lord, like a candle. Light me, Lord, light me, Lord, light me, Lord, like a candle.
light me, Lord, light me, Lord. Simuoyela wale, simuoyela wale, simuoyela wale, mano. Simuoyela wale, simuoyela wale, simuoyela wale. Simuoyela uyende, simuoyela uyende, simuoyela uyende, pano. Simuoyela uyende, simuoyela uyende, simuoyela uyende. Simuoyela usike, simuoyela usike, simuoyela usike, pano. Simuoyela usioyela, oyela usi, oyela simuoyela usike. Simuoyela usike, simuoyela usioyela, muoyela usike, pano. Ashakaya paya paya so. Ripa para para. Paya paya so. Risha baba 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 baba. Rapa para kaya papaya paya so. Risha baba baba. Ripa para kaya paya so. Risha baba baba. Ripa para kaya paya so. Risha baba baba. Oyela, simuoyela, wale, simuoyela, wale, pano. Simuoyela, wale, oyela, simuoyela, wale, oyela, simuoyela, wale, pano. Simuoyela wale.
Mzimu woyera uwale, Mzimu woyera uwale, Mzimu woyera uwale. Atate muzina la Yesu Kristo tukuyamikani chifukwa cha usiku wopambana umene mwatipasa. Ananu mwadalitsa Baba, ananu mwamenyera nkhondo, mwapasa mawu amene munakonzera, machiritso mwapereka, mamasulidwe mwapereka Baba, mphamvu mwapasanso ananu. Tikuyamikani right now, oh Lord. Tikuyika nsanja pa onse amene akadali munomo, amene mwasankha kuti akalandire mdalitso wanu, kuti akalandire chimenenso munakonza pa mapeto. Baba, tilibe chowayenereza, tilibe choti ndingawapase, koma inuyo muli nacho. Afikireni pamene alipo mu dzina la Yesu Kristo. Zomwe sizimayenda pa moyo wawo akaone zitampa kuyenda mu dzina la Yesu Kristo. Omwe samakumbukira Baba akakumbukire mu dzina la Yesu Kristo. Maguwa oyipa onse amene malimbana ndi moyo yawo kuyambira leroli, maguwa amenewo sakhuzanso moyo wawo mu dzina la Yesu Kristo. Kumene apita ndi mtendere, apita ndi mdalitso wanu, apita okondweredwa mu dzina la Yesu Kristo. Baba mukatamandike, Baba mwakwezeke mu dzina la Yesu Kristo. Chachikulukulu Baba ndikuwapemphera nanu kuti package imene mwapasa usiku no woyipayo asayandikire mu dzina la Yesu Kristo. I love that package, I love that blessing with the fire of the Lord in Jesus mighty name. Tentose kanene kuti ameni. Mungu achimva kuti zanu zili bwino. Ambuye akudaliseni. Tufuna ndikuyamikireni nonse chifukwa chopezeka malo ano. Kuyambira dzulo zafikanso pakana nthawi inoyi sija pafupi. Tithokozenso azathu uku amene malitiimbira keyboard. Ambuye akudaliseni. Light Carriers Church ilibe zokwanira zotikhoza kukupasani, koma kumwambayo alinazo zokwanira. Apitilize kutukulani ndipo mukakumbukiridwe kwina kulikonse amene mukupita mu dzina la Yesu Kristo. Ena achokera ku mtunda uko Exodus Street, Nyumeri, kubwera kunoko. Mulungu akukumbukireni, musasimbe kuti koma overnight ija sindikuona bwino, china chake chachitika ndi moyo wanga. Mulungu sakusiyani chimozimozi, zili bwino ndi moyo wanu. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus. Wapafu, wapafu, wapafu Yesu, Yesu ni wapafu, wapafu Yesu, Yesu ni wapafu, wapafu Yesu, wamoyo, wamoyo, wamoyo Yesu, wamoyo, wamoyo,
ndi wa moyo, wa moyo Yesu. Ayanka, ayanka, ayanka Yesu. Ayanka, ayanka, ayanka Yesu. Yesu ndi mayako, wayanko Yesu. Yesu ndi mayako, mayanko Yesu. Pamwamba, pamwamba,